A faso, Vungu ke négligé. Zandu ya saleté. Beto yidika ba table, la mairie ke kwiza toujours ke pesaka ba droit ya beto. Zandu kuyidika ve. Donc biso quartier na biso bamonaka yango te. Bamonaka Mbota Carlos te. Babongisaka ba quartier misusu, ba quartier culotte, mais biso te. Bati kobengisaka biso, batinda biso la police te, biso tosi tokimi mbangu, bambangu ebele, toza bamama mikolo. Même président de la République, yandi ke tala télé, vraiment yandi souci ya beto kele ve, beto ke ba bantu. Ba ke kota kwaku ve. Ba ya police ke kota kwaku ve. Na Kinyambi, yina maza ke fuka na pont, ba bantu lenda traverser ve na maza. Mais yandi ke kwi brusquer, ke yandi ke mwangisa ba table. Là yandi ke mwangisa beto ba table, yandi ke na place yina yandi me préparer beto na kwa ntulu beto. Gratte-Ciel Music. Bawelaka vie, solo bazanga ye, basuka na kolela. Mwana mama, Yawe alobaka ye, senga kopesa, luka yo kozwa, le temps au temps, le temps au temps, le temps au temps, le temps au temps. Ata lelo nazokumba pousse, bandeko. Le temps au temps. Mama Mune, le temps au temps. Nayebi ekosimba. Le temps au temps. Yaya Kinge wana. Mabanza ya munu ya ntete mu ke vutula matondo na Tata Nzambi muntu salaka luyalu. Hein? Parce que si ntoto ya mvimba, si chef kele ve ya ke bonga ve. Ba mambu nyonso yayi mu ke vutula matondo na chef ya ntoto ya Congo, parce que beto vwandaka awa vrai mpasi vwanda na beto. Mu ke na kutunga inzo yayi maza vwanda faso yayi ve. L'heure mu me tunga inzo, allez, mvula ke noka, na banyoka na basansi ke kota na inzo. Mu me monter mbala ya ntete. Awa mu me monter mbala ya zole. Ça fait inzo ya mu me tunga ya trois fois. Mais yayi ba me sala pila ya mu penser maza ke diambu, inzo ya munu ke diambu dia ve. Mu ke vutula matondo na gouvernement ya Congo. Muntu me sosa ba bantu yina zaba bisalu. Ba sala nzila ya manisa. Kima beto ke na kutala mpasi kaka pont yayi na bunu ya yilama. Taxi lendi katuka kuna, yandi ke luta. Malari kele ba kwenda baka taxi, yandi kwisa nanguna nge, ba ke kwenda bika nge na l'hôpital. Mu tuba na beno la fois passée que bakala ya coin yina, ba me tula ya kaka maboko, ya kaka maboko. Yandi ke na kukwenda na makulu mais l'heure me monter, ti marée me kufwa. Ya sala beto mpasi. Si ya vwanda nzila ya vwanda bien, ba zola nata ya na makulu ve, ba zola simba ya na maboko ve. Mwana ya kento yina ba fwa awa, si nzila ya vwanda faso yayi, kasi ba fwa yandi ve. Mu ke na kurépéter yawu ti ba policier ke luta ya bawu awa ve, bawu aussi vwanda kima lufwa. Samu na brousse yayi yina vwanda kuna. Mais yayi ba me sala pila ya beto na kutala kilengi. Bisalu ya faso yayi, si ya kwenda na mbangu, bisalu ke beba. Mais bantu ke na kusalaka, parce que ya ke nzila kusakana ve, ya ke nene. Ba yina ke na kutala ti yo ya ke na kwenda ve yina bawu, mais na munu, mu na kutala ti ya ke na kwendaka. Bantu ya ngana ke na kusalaka. Ntangu ya mvimba ba bana ba bakala yayi kuvwanda ve. Ka mutele na mutele na kusurveiller bisalu. Mais ba ke ba bantu, ba ke ba robot ve. Ba yina tunga ba inzo na bord ya kinuka, ba diminuer ba inzo ya bawu, ba bika le piéton yina ke luta na mantwala ya ba inzo ya bawu. Parce que na Brazzaville mu tala même na rue Mbosi, balabala yina ke na bord ya kinuka, camion ke luta, ke kwenda kota na balabala ya kaka na kubika bantu. Mais pourquoi pas awa ba ke sala yawu ve? Hein? Si ba zibula ba kinuka yayi ve, kaka beto bantu me zwa mwa nzila bien. Mais ba yina ke na insi kuna, ba yayi ke na zulu, mpasi kaka. Même beto wamba maza ke kota diaka, ke basika diaka, mazusi mvula noka, maza ya kinuka kwisa awa. Hein? Mais maintenant si ya me kwisa awa, ya ke kwenda wapi kota? Hein? Ya kwisa arrêter awa. Donc, il faut ba sala na kinuka aussi. Bisalu ya mundele ba ke sala malembe malembe, ya ke ya forcer ya kutuba ti beno sala ba chicotte ve. Mais quand même, yina ba me banda pila yayi, ba continuer kisalu ya bawu. Beto me zola. Mama Munwe, Président Brolin. okosala ngai. Ah, Nzambe, ngai nayebi eloko na eloko ezala na ntango nango. Vraiment, beto mu ke mwana quartier, me zola butu na quartier, i me dira awa. Quartier ya beto, vraiment, ke na kilengi paquet. Bala yidika beto nzila, ya fois passée, ba banda na quartier me zala ba cimetière kuna, ba suka kuna. Awa, me zola faut continuer nzila, beto souhaiter ke ya kuma tii na rond-point Kasai. Pour que nzila va, circulation va normal, parce que awa, moment mvula me vanda mpasi awa. Ba poubelle me vanda, matiti paquet, ba mingi me fwa awa, samu na problème ya nzila. Faut na kati ya mpimpa, faut tension, maladi kati ya kivumu. Mwa na l'hôpital vanda ve. Ba bébé noir me fuluka awa paquet. Ba matiti me fuluka awa, kufwa bantu, ku braquer, tout ça là, vraiment, ba na vwa mpasi. Depuis ba travaux banda, ba travaux ça va. Ana kwenda ke ya normalement, malembe malembe. Parce que kisala mbangu ke bonga ve, mais là ça va quand même, beto na vivre, na salamaka yawu, y a pas de problème. Nzila ba na sala ba caniveau, c'est bon. Mais ya ba réalité, ba kinuka be tie, parce que la quartier, mais c'est na binuka. Binuka me se réduire na ba lupangu ya bantu, binuka me kuma trop fioti. Kita demander faut ba fungula ba mazi na poke. Parce que mazi sa caniveau ya, i pont ya ke subir ya. Arrivé à pont ya, ba kinuka nyonso kwa ba lupangu nyonso ka ke diama. Donc faut kufungula ba caniveau na kufungula ba kinuka pour que mazi circuler normalement, ya respect. Ba dit sans ça, ka kisalu nyonso na salaka ya pamba. Kala un jour mvula ke noka awa, ba caniveau ba dialect nyonso ke diama na maza. Donc faut kufungula binuka na pour que ya respirer normal. Vraiment, mu na vrai kilengi mingi, na yina l'État me kwiza ku penser un peu na quartier Muyonsi parce que beto vandaka enclavé. Beto vandaka enclavé, ba taxi na kukuma awa, c'était des problèmes. Mais awa, comme ba me penser kuyidika beto nzila, vraiment beto ke na vrai kilengi mingi, ba taxi ke banda kukota, après ya ke facilité na ligne ya bord-bord, na ya avenue de l'Indépendance. Donc, du coup, même circulation ke vanda amoindrie. Par rapport ya ba caniveau, façon ba na kusalaka, beto na constater que na quartier Muyonsi awa, nzila me kwiza kuma rétréci. Bon, beto na kuzaba ve pourquoi ba me rétrécir nzila. Du moment, fallait baka grandeur ya océage. Bon, mu zaba ve si ba ke na ba moyen kaka, yina ba na salaka pour que samu na nzila yi vanda opérationnel. Gratte-ciel music. Bawela la vie, solo bazanga ye, basuka na kolela. Mwana mama, Yawe alobaka ye, senga kopesa, luka yo kozwa, le temps au temps, le temps au temps, le temps au temps, le temps au temps. Ata lelo nazokumba pousse bandeko. Le temps au temps. Mama munu, le temps au temps. Nayebi ekosimba. Le temps au temps. Yaya Kinge wana beta biloko nayoka. Le temps au temps. Le temps au temps. Mama munu, le temps au temps. Leli, lele, lele, lele. Le temps au temps. Mama munu, le temps au temps. Président Brolin Nzambe. Le temps au temps. Non, ya ke diambu ya kiese parce que na l'heure vwanda nzila yayi na ntangu ya ntama, e beto vwandi luta kwaku. Vraiment, surtout si mvula me noka, il faut vraiment pantalon nge plier yawu. Donc, na façon assainissement ke na kusalama, ya ke diambu ya mbote. Souhait ya beto ikele, ya kwenda tii na la fin, pour que population retrouve quand même mwa déplacement vwanda mbote. Mais sinon, ya vwanda nzila ya imbi. Bon, mu na tala que ya ke très tôt na ku juger bawu, mais na façon ya nsadulu beto na tala que on dirait ba ke na kwenda nzila ya mbote. Mais beto ke apprécier bawu na manima ya bisalu ya bawu. Parce que surtout awa côté ba ke na ku casser pont kuna, ya vwandi vwanda, c'est pas possible, maza. Mais déjà na nsadulu ya bawu beto na tala que ba ke casser, ba ke tula mwa pont yina ke vwanda na mwa hauteur ya kuzangama pour que maza luta bien. Et puis il faut ba libérer beto mpe na isi kuna parce que maza nyonso ke katuka kwaku, si kwaku ke ya kukangama, quel que soit pont ba ke sala, maza ke traverser toujours nzila. Beto bandi tala ya on dirait rêve. Mais bubu yayi, façon bantu nyonso ke na talaka, transformation ya nene ke na kati ya quartier. Vraiment, kima beto ke zonza kaka, mambu nyonso kwenda tii finale, c'est-à-dire que yina ya banda kuna ya kwenda tii na rond-point Kasai. Ya kuma, e beto si vanda na ville. Parce que beto me vanda mingi na kati ya potopoto. Beto me vanda pendant longtemps na kati ya potopoto. Beto vandi zaba ve que mambu yandi lenda salama. Kutu même ba vieux mingi me disparaître. L'heure ba kwiza mwangisa ba lupangu awa, ba maison ti ba ke yidika nzila, personne ne croyait à cela. Mais aujourd'hui, muntu ni muntu ke na tala réalité yawu yayi. Souhait ya beto est que mambu salama façon beto zola, ba dalettes kwiza awa, l'État ke na projet ya ku élargir Kinyuka et ya ku dégager de quelques mètres ba yina ke na ba alentours ya Kinyuka. Mu pense, si ba bika état ya Kinyuka ya bubu yayi, ya ke détruire toujours nzila yayi. L'État faut yandi poursuivre ba actions ya yandi, façon ba sala na Brazzaville. Ba fungula Kinyuka ya vanda nene, de telle sorte que maza circuler normalement. Sinon que, si ba bika ba conditions yayi, nzila ke vanda bien ve. Naleli, naleli, ye, Nzambe, yoka ngai awa, mwana ya bato, naluka mosala e, ndenge elobamaki, po te ngai nazwa, nasalisa baleki, balandi nga mpe na nsima, bazali na posa na ngai. Ah, Nzambe, nga nayebi eloko na eloko ezala na tango nango. Nga nayebi lobi na ngai mpenza ekosimba kaka. Nga nayebi lobi Maître Franck Makutu akobonga na vie. Mu pense que place yayi, il faut vraiment ba ingénieurs batala, parce que munu, mu ke ve ingénieur, mais na mutindu mu me kutala kuna, ba caniveau ke mwa zulu zulu. Il faut ba kutimuna diaka, ba descendre ba caniveau mwa isi. Beto kele ve ba ingénieurs. Beto kwendanga l'école ve ya ingénierie ya ba travaux publics. Mais ba yina ke na kusala yawu, kaka na kutala kaka ya pamba. Déjà ba caniveau yayi beto kele awa, lorsque beto banda na Matwala kuna, te beto kele awa, beto ke kutala que caniveau ke na kutengama. Donc si ba kulanda yawu droit, beto kukuma, parce que ça c'est un boulevard, ça c'est le boulevard Charles de Gaulle. Mais beto ku se retrouver na milieu ya nzila. Donc caniveau yayi ke na ku se retrouver na milieu ya nzila. Bon, est-ce que ya kele kaka essai ya bawu ou bien kele caniveau définitif? C'est maintenant qu'il faut agir. C'est maintenant que beno kusala descente sur le terrain. La mairie aussi kele na département yina ya ba travaux publics. Beno kwiza sala contrôle. Nous ne savons pas quelle est la société yina ba kubakaka na kusala contrôle ya nzila yayi. Moi, je pense que il faut que ba société ya contrôle kuluta na kutala est-ce que nzila ke na kusalama mbote ou pas. Il faut laisser le temps au temps. Mama munu, nayebi ekosimba. Yaya Kinge wana beta biloko nayoka. Le temps au temps. Le temps au temps. Mama munu. Le temps au temps. Leli, le, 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 le. Le temps au temps. Mama munu. Le temps au temps. Président Bruno Nzambe. Le temps au temps. Jesse wane na boa. Pressé, ça ramène à la chute. La patience est chemin de la victoire. Nous plantons pour récupérer au futur. Je remets au temps quand je suis rempli d'espoir. Sur terre, rien n'est facile. Allons-y mollo, la vie est un pont fragile. C'est réel, ce n'est pas un film. Beaucoup ont perdu leurs âmes dans la franc-maçonnerie. Regarde comment on vit. Dans la street, faut en avoir pour pouvoir survivre. Chacun de nous se bat pour protéger, soutenir sa famille. Le temps au temps. Mama munu. Le temps au temps. Nayebi ekosimba. Le temps au temps. Yaya Kinge wana beta biloko nayoka. Ya ntete ntete, matondo mingi mu ke na kuvutula samu na gouvernement ya insi ya beto me baka initiative yina ya kuyidika nzila ya ke na kubanda na Savon tii na rond-point Kasaï. Vraiment nsayi mingi. Bon, na mutindu ke na kukwenda ba travaux. Bon, ba travaux, na mutindu beto ke na kutalaka, ya ke na kwenda normalement. Hein? Vraiment, ya ke na kwenda mbangu mbangu ve, mais malembe malembe aussi ve, mais vraiment ba na kuyidika bien ba mambu. Nzila ke na kusalamaka bien, ba ke na kubaka ba mesures nyonso tout, na ba ingénieurs ke na kuyidikaka, parce que awa mabodo mingi me vanda awa. Vraiment, même moyen ya kuluta, nge na luta ve na mpimpa. Nge luta na mpimpa, ya mba nge ba zenga diboko beto. Mais vraiment, nzila me mwangana, c'est-à-dire que ya me kuma clair. Depuis Savon nge na kutala ville ya wide, ya me kuma on dirait rapprochement, on dirait 2 minutes kaka nge me kuma. Mais avant, vraiment, vanda mpasi. En tout cas, ba na respecter parce que déjà na nzila ya mosi, Ba ke na kutoucher ke, ya ke façon mutindu mputa. Mputa l'heure ya ke kubolaka, nge kwenda na médecin pour que a soigner nge. Yandi ke gratter mafinya nyonso ina. Yandi ke gratter mputa kuma mbwaki. Hein? Pour que yandi tula manganga, yandi kanga mputa. Ni façon ba kusala nzila yayi. Ya me vanda bodo. Ba va losa ba poubelle. Alors, ba me kwenda en profondeur na kwenda katula na kuretrouver vrai ntoto normal ina vandaka. Ba ke na kuremblayer ke, na kutula ntoto ya malu-malu, ti ba ke kwisa manisa, vraiment, ba na kusala mbote-mbote. Ba caniveau ke na ba non, parce que caniveau ba me banda kutimuna na isi. Béton de propreté ba me tula na isi. Si nge kwisa tala, na côté ba me tula déjà ba dalettes. Na côté ba na kubanda kusala caniveau yango. Nge zo, oh, ni mutindu yawu ba na kusalaka yawu. Vraiment, ba na kurespecter ba normes. Si beno kutala bien, na ba bordure ya ba caniveau, ba na kubika mwa ba espaces yina ke sala que maza yina ke descendre ke l'heure ya kwisa. Et puis par rapport ya niveau ya nzila aussi, ba na kusala que maza l'heure ya ke descendre, kubwa direct na ba dalettes, et pa, ya me kwenda na caniveau. Et ba caniveau ke ve fioti, vraiment, ya ke vraiment élargi, ya ke nene. En tout cas, bon, na mu, mu na kutala que vraiment nzila ke na kwenda mbote-mbote. Bon, na bayina ke na kutunga yawu, kilengi ya beto vanda que vraiment ya kuma mbala mosi kwandi tii na Kasaï. Ya ke katuka diaka, ya ke suka mwa awa. Après, vraiment, bon, ya ke sala beto nsayi ve. Mais vraiment, faut ya vanda que ya katuka na Savon tii mbala mosi na Kasaï, beto manisa na ba mambu yayi. Gratte-ciel music. Bawelaka vie, solo bazanga ye, basuka na kolela. Mwana mama, Yawe alobaka ye, senga kopesa, luka yo kozwa, le temps au temps, le temps au temps, le temps au temps, le temps au temps. Ata lelo nazokumba pousse bandeko. Le temps au temps. Mama munu, le temps au temps. Nayebi ekosimba. Le temps au temps. Yaya Kinge wana beta biloko nayoka. Le temps au temps. Le temps au temps. Mama munu, le temps au temps. Le li le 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 le. Le temps au temps. Mama munu, le temps au temps. Président Brolin Nzambe. Le temps au temps.